k'oˆ gaˇ ve chi taˆ taˆ yehˇ tuˬ le, ngaˬ hui maˇ k'oˆ gaˇ ve. Chi teˇ maˬ chi oˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ ve le, yuˬ tawˆ la leh taˆ taˆ k'oˆ ve. Teˇ maˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ te daꞈ kehˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ le, oˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ yuˬ tawˆ la leh yawˇ hk'aˇ yawˇ taˆ taˆ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve te tuˬ le, taˍ kuiˬ le. Oˇ hk'e awˬ pon k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ maˬ ceh G'uiˬsha mawˇ shawˍ ve le, hk'e te leh teˇ ve teˇ chi peuˬ teˇ peuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi te ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e le, le, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a te ve g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ liˇ hk'e le hpehꞈ ve teˇ tcuhˇ yaˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a mehˍ. Oˇ lehˬ maˇ piˇ maˇ hpehꞈ, maˇ nyiˇ maˇ piˇ kaꞈ nyiˇ ve hk'e te ve dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha chi teˇ maˬ piˇ ve le, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hk'aw lo g'a mvuh g'a tuˬ awˬ pon piˇ taˍ ve mehˍ. Hk'e k'o oˇ hk'e awˬ liˇ ceh mehˍ le, chi teˇ maˬ te ve le, dawˇ nawˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, nyi sheˍ le. Teˇ chi pun teˇ pun liꞈ hpu chi Moˉseˍ teˇ co awˬ hk'aw lo te ve lehˬ, yehˇ hk'aˇ nyiˇ shehˆ maˬ cawˬ ve mvuhˇ teˇ hpaˍ lo naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ yehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te paˍ oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, Leˍviˆ hui le, Leˍviˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'awꞈ nyiˇ moˍ cawˬ le, hk'awꞈ nyiˇ hpaoˍ cawˬ le, hpaoˍ chaw ceuˬ chaw ceuˬ maˇ heˆ a. Hpaoˍ, chaw hpaoˍ, tribe, tribe hpehꞈ k'oˆ le. Awˬ moˍ 12 moˍ cawˬ ve a, yaˇ maˇ jaˇ leh le. 12 g'aˇ, 12 moˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ chehˇ a, G'uiˬsha kanˉ te te ve k'oˆ gaˇ ve, bon yehˬ nyi aꞈ shaˉ ve leh liꞈ hpu hk'aw maˍ ve te mehˍ. Hk'e k'o teˇ chi pun teˇ pun chi yehˇ paˍ chi a, chi teˇ g'uiˬ yoˬ. Miˬguiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve mehˍ, chi teˇ g'uiˬ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh yawˇ hui lehˬ caˇ ve yoˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, oˇ 11 moˍ le yawˇ hui taˇ ve chi teˇ pun teˇ chi pun caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ceˇ caoˬ haˍ g'awˇ ve kaꞈ chi teˇ maˬ te maˇ g'a pa taw yoˬ mehˍ. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ te k'o, ceˇ caoˬ chi hk'aˬ hk'e le, ceˇ caoˬ chi oˇ ve nawˬ company maˇ heˆ mehˍ. Cawˬ ve company maˇ heˆ mehˍ. Ceˇ caoˬ company lehˬ nawˬ hui kanˉ te paˍ lehˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le yoˬ mehˍ. Chaw hk'aw lo laˬ leh aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, saˍ laꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ cuˇ yiˍ leh, cawˬ liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, leh k'ai te k'ai, leh k'ai g'a k'o, chaw k'awꞈ la k'oˆ gaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Nawˬ naˬ kaꞈ chaw hk'aw lo laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ceuˇ caˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ nyi aꞈ shaˉ k'o, a shuˍ nyi aꞈ shaˉ tuˬ le. Chi teˇ maˬ tawˆ la ve teˇ hpaˍ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha taˇ ve k'o chi teˇ maˬ leh yehˇ paˍ leh ceuˇ caˬ hk'aw lo kanˉ hk'aw lo g'a yehˇ ve, oˇ htaˇ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo yehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le chi beuꞈ oˇ hk'e te ve. Leh oˇ htaˇ Moˉseˍ teˇ co teˇ chi pun teˇ pun taˇ ve lehˬ le, chi Leˍviˆ hui kanˉ te paˍ awˬ pon yehˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e ceh mehˆ, haˍ ve g'awˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ yehˇ ve mehˍ. Leh mehˇchawˇma, leh yaˇ awˬ pa maˇ cawˬ ve, awˬ e maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, leh haˍ ve g'awˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ yehˇ ve yoˬ mehˍ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ le, oˇ htaˇ yehˇ ve hk'aˬ hk'e le le. Oˇ teˇ maˬ yehˇ ve lehˬ, taˇ ve oˇ teˇ maˬ te ve le, ngaˬ hui g'a ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve mehˍ. Hk'aˬ te te mehˍ chi teˇ maˬ, G'uiˬsha teˇ chi pun teˇ pun taˇ k'o g'a ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ. Oˇ chi hk'e g'a kaˇ leh hk'a biˇ taˇ k'oˆ ve cawˬ hehˉ. Hk'a biˇ g'a taˇ ve mehˍ. Oˇ gaˇ ve dawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, nyi htaˇ chi, tawˇ naˉ ve maˇ k'oˆ chi, Maˍlaˍhkaiˍ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hk'a biˇ cawˬ ve, nyi ngaˬ bon yehˬ ngaˬ yehˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Leˍviˆ chaw kaꞈ kanˉ te maˇ g'a chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ lo hk'aˬ hk'e te le. Teˇ chi pun teˇ pun hk'a biˇ yuˬ leh taˇ kuiˬ k'oˆ ve, nyi a sheˍ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi hpehꞈ ve nawˬ le, nawˬ te taˍ ve caˇ tuˬ cawˬ k'o le, aˬ htoꞈ ma aˉ peꞈ k'oˆ le, a haiˬ le awˬ laˇ tiˍ laˇ yaꞈ le, oˇ ve htaꞈ caˇ paˍ cawˬ k'o ngaˬ nyi aꞈ shaˉ leh ngaˬ gu tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ taˇ kaꞈ te hk'aˇ suh caˇ paˍ maˇ daꞈ tuˬ nawˬ ve te maˇ g'a tuˬ cawˬ k'o ngaˬ yuˬ baˬ tuˬ k'oˆ ve, te haˉ nyi k'oˆ ve G'uiˬsha. Oˇ ve cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ leh g'aˇ hteꞈ taˇ ve chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ mehˍ. Chi maˬ taˇ te. Awˬ lawn G'uiˬsha hk'aˬ ma loˍ le, nawˬ maˇ loˍ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a peu-eˬ ve nawˬ G'uiˬsha mawˇ yoˬ mehˍ. Nawˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha hk'e te k'oˆ laˇ, G'uiˬsha maˇ loˍ suh ma. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve le. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve teˇ maˬ g'a te ve. Awˬ lawn k'o, oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, Liꞈ hpu chi nyi htaˇ chi beuꞈ leh ngaˬ hui awˬ moˍ cawˬ maˇ ve mehˍ. Bon yaˇ laiˉ moˍ cawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ taˇ ve hpawˇ g'aˇ hteꞈ te ve, bon yaˇ hpehꞈ la k'o lawˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ g'aˇ hteꞈ daꞈ la ceˇ mehˍ. Awˬ shaˍ kaꞈ hpfuhˇ a Michael Jackson hk'e daꞈ la ceˇ mehˍ. Yaꞈ ma chi le, awˬ shaˍ kaꞈ hpfuhˇ kaꞈ la, awˬ to kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la, awˬ to kaꞈ a shaˍ g'aˇ hteꞈ nehˬ la ve, a shaˍ maˇ la kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, oˇ hk'e cawˬ ve lehˬ, bon yaˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve leh nawˬ htaˇ kaꞈ te nawˬ kanˉ te hpu shi kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve k'oˆ ve cawˬ ve nawˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi ve k'oˆ ve kaˇ hkawˇ prosperity gospel k'oˆ ve mehˬ, oˇ teˇ maˬ le. Chi hk'e maˍ ve, yawˇ teˇ moˍ taˉ ve te jaˇ ve mehˬ. Taˉ leh g'aˇ hteꞈ, taˉ leh g'aˇ hteꞈ g'a ve k'o, oˇ hk'e te ve, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve yoˬ. Taˇ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'oˆ g'a ve le. Oˇ hk'e cawˬ kaꞈ le, taˉ leh g'a taˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ma chi ma g'a kaˇ leh g'aˇ hteꞈ taˇ ve teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ taˇ tehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha haꞈ leh taˇ ve teˇ chi pun teˇ pun le k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ hk'a sheˍ. Naˍ baꞈ shehˆ uiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Le, Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e nyi le k'oˆ k'o le, taˇ ve hpu awˬ lawn k'oˆ ve lehˬ maˇ jaˇ ve mehˬ. Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo a laˬ hiˉ ha pawˆ k'oˆ taˍ ve mehˬ. Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo le, hiˉ ha pawˆ k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ maˇ ve oˇ kaˬ lo k'o le, leh yehˇ taˍ ve le, oˇ ve parable tawˇ naˉ hkawˇ yawˇ taˆ ve hkawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˬ. Yeˍsuˆ taˆ ve parable se 29 maˬ yehˇ k'o, 29 maˬ k'o 16 maˬ hpu awˬ lawn caˉ daꞈ ve. Hk'e k'o hpu shi k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ le, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ kaꞈ hpehꞈ la ve chi beuꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, laiˉ g'a k'o, a shi lehˬ G'uiˬsha kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ tehꞈ paˇ mehˬ. Oˇ hk'e g'a cawˬ law. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, Liꞈ hpu hk'aw caˇ hpu shi lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. Chi beuꞈ nyi lehˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve yoˬ mehˬ. Miˬguiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hpu shi pa taw meuˬ g'a, g'a caˇ g'a chehˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e ceh ceh nyi k'o laiˉ g'a k'oˆ ve hpu shi lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ awˬ hehˉ k'oˆ ve cawˬ ve mehˬ. Le, hpu shi lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ hehˉ k'oˆ ve yoˬ mehˬ. Hk'e te hpu shi awˬ lawn maˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ ve hpawˇ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, 10 hpu teˇ hpu awˬ mehˆ chi hteˇ maˇ k'oˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve htaꞈ nyi htaˇ le, yawˇ awˬ mehˆ chi 10 hpu teˇ hpu tawˇ hkawˇ chi maˇ yehˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi 10 hpu teˇ hpu a hawˍ jaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve hk'aw k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve taˇ ve hk'e ve, a laˇ hkawˇ ga laˇ sheˍ mehˬ, attitude hk'e k'oˆ ve, attitude. Attitude, attitude. Oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve mehˬ, dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw te leh awˬ htaꞈ tawˆ la ve. Nawˬ taˇ ve k'o nawˬ attitude g'a cawˇ ve k'o chi teˇ maˬ. Chi teˇ maˬ k'o Yeˍsuˆ maˍ jaˇ ve. Nyi chi awˬ ceuˬ k'o Yeˍsuˆ k'o taˇ ve k'o hk'aˬ hk'e le. Secret. Shu a hk'e te chiˇ maˍ ve, shu shiˍ tuˬ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ leh taˇ ve chi taˇ te k'oˆ ve. 10 hpu teˇ hpu taˇ awˬ leuˉ taˇ hk'aˬ ma taˇ kaꞈ le. Taˇ ve awˬ hk'aw lo le, nyi ma gawˬ leh ceh leh G'uiˬsha htaꞈ maw piˇ teˇ ceuˬ g'a te k'oˆ ve. Oˇ hk'e maˇ hk'e le, Liꞈ hpu awˬ shiˉ hk'aw Yeˍsuˆ deˇ ve cawˬ ve mehˬ. Le laiˉ g'a lehˬ g'a hteꞈ pawˇ pawˇ g'a hteꞈ keu leh g'a hteꞈ chi ma chi ma te keu maˇ jaˇ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, laꞈ sheh cawˬ paˉ caˇ k'o paˉ hk'e taˇ taˇ shiˍ piˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le. Oˇ hk'e cawˬ ve mehˬ. Oˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, maˇ kaˇ cawˬ na maˇ Charles Spurgeon k'oˆ ve. Charles Spurgeon lehˬ, oˇ UK ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le oˇ htaˇ le. Yawˇ awˬ miˇ ma g'aˆ hu ve nawˬ hk'e le. Teˇ kaˬ yaˇ k'oˆ ve le, saˍ laꞈ nawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve awˬ g'aˆ awˬ ngaˬ hui laiˉ laˇ piˇ laˇ cawˇ le k'oˆ ve le, saˍ laꞈ g'aˆ caˇ gaˇ lawˬ. Chi mehˍ la shiˍ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ, ngaˬ hawˇ ve k'oˆ ve. Hawˇ ve k'oˆ ve mehˬ, ngaˬ hk'e leh leh maˇ piˇ saˍ laꞈ k'oˆ le. Oˇ saˍ laꞈ ma kaꞈ tuˬ jaˇ law ceˇ, ngaˬ k'oˆ ve saˍ laꞈ ma. Ngaˬ suh ve tuˬ jaˇ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˇ ve le, le ve le hk'aˇ ve, complain. Oˇ hk'e te ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e ca hpfuhˇ mawˬ le. Saˍ laꞈ yawˇ teˇ ca chi teˇ ceuˬ te chehˇ la ceˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ, g'aˆ chi hawˇ g'a ve hk'a peu-eˬ hpu shi ceh oˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve meh chaw ma nyiˇ yaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a piˇ chehˇ la ceˇ. Meh chaw ma hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'oˆ piˇ ve le, yawˇ saˍ laꞈ kaˇ laˇ ve. Chi lehˬ yawˇ ha pa hpfuhˇ kaꞈ maˇ maˇ leh le, g'aˆ hawˇ leh awˬ hpfuhˇ chi te leh oˇ kaꞈ piˇ chehˇ ve law ceˇ. Shu aꞈ piˇ htaˇ nehˉ tawˇ hkawˇ yaw tuˬ maˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ le. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha bon shiˉ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ ve k'oˆ htaˇ lehˬ le, a yehˉ gawˬ lehˬ taˇ k'oˆ gaˇ ve, tawˇ paˉ leh taˇ ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve le, gawˬ lehˬ taˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le, taˇ ve k'oˆ ve lehˬ le, piˇ maˇ leuˉ ve mehˬ. Chi teˇ maˬ htaꞈ nyi sheˍ hk'aˬ hk'e te piˇ maˇ leuˉ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ jeˬ hk'aw kuiˬ lo shaw hpoˆ k'oˆ le. Maˍkuˆ liꞈ hk'aw leh Maꞈhtehˍ liꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le. Nawˬ hpu hk'aw kaꞈ cawˬ k'o nawˬ ve hk'aˬ hk'e le, nyi mvuhˇ hawˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ yonˍ ve mehˬ. Nawˬ ve hpu k'oˆ piˇ hk'awꞈ maˇ cawˬ nawˬ shiˍ tuˬ hehˉ. Teˇ g'aˇ le g'aw laˬ nawˬ a sheˍ, a piˇ nawˬ g'aw laˬ laˇ nawˬ hpu cawˬ ve. Teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, a pu nawˬ g'aw laˬ laˇ hk'awꞈ maˇ cawˬ ve. Ngaˬ shiˍ lehˬ teˇ g'aˇ le g'aw tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ maˇ cawˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ nawˬ g'awˇ leh teˇ maˬ hpfuhˇ a ve chi nawˬ hpu hk'awꞈ maˇ cawˬ ve chi a, nawˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, oˇ piˇ ve lehˬ teˇ chi pun teˇ pun piˇ ve hk'e taˇ paˇ-oˬ. Piˇ lehˬ g'a piˇ maˇ k'ai leh, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le g'aˇ hteꞈ piˇ k'oˆ ve G'uiˬsha hk'aw le. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha piˇ ve lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ ve hpehꞈ ve a. Hk'e k'o hpu chi hk'awꞈ kaꞈ cawˬ k'o nawˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˬ. Hk'e k'o piˇ ve chi g'aˇ hteꞈ piˇ maˇ k'o, g'aˇ hteꞈ nawˬ G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ k'ai ve mehˬ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ uiˍ la ve hpehꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw le, save in the heavenly bank k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Lawˇ k'o bank kaꞈ te ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ le, g'aˇ hteꞈ oˇ hpawˇ kaꞈ g'a taˇ loˬ k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi k'oˆ ve nawˬ eri ceuˬ g'a cawˇ ve le, hk'a biˇ g'a piˇ mehˬ awˬ leuˉ kaꞈ le, hteˇ ve cawˇ ve g'a te ve mehˬ. A laˇ hkawˇ ngaˬ na maˇ g'a ce faithful, faithful, yonˍ yiˇ le hteˇ kaꞈ piˇ ve mehˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hk'awꞈ ma piˇ lehˬ hpu ve kaꞈ g'aw nyi maˇ maˇ lawˬ. Oˇ htaˇ chi maˇ heˆ k'oˆ ve mehˬ. Chi beuꞈ cawˬ suhˍ k'o hk'aˬ nyiˇ maˬ maˇ shiˍ law meh kaꞈ taw, nyiˇ pehˍ, oˇ bon yehˬ hk'aw nyi leh yawˇ hui Hpaˍriˍsehˇ chaw paw hkuˇ taˇ ve hk'aˬ ve le awˬ kaˍ awˬ nu chaw hpaw ve paw sha chaw chi ma chi ma keu leh awˬ hk'oˆ tuˉ taˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ mawˬ ve hk'aˬ hk'e le, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi sheˍ k'oˆ ve chi yuˬ tuˬ cawˬ ve le. Yawˇ lehˬ taˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te taˇ maˇ le. Yawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ ve chi oˇ ve ceh teˇ ve lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e chi ma cawˬ g'a hk'aˬ hk'e le. Chi maˇ shiˍ ve pehˬ jaˇ shiˍ ve hk'awꞈ nawˉ, chi a yoˬ mehˬ G'uiˬsha taˇ G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ liˇ hpaˍ le. Nawˬ taˇ maˇ leh nawˬ a naˉ ceh chi g'aw ve chi maˇ kaꞈ law nawˬ hk'aw ma cawˬ naˍ maˇ shiˍ ngaˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha piˇ ve k'o nawˬ hpuiˉ peuˬ g'a te ve mehˬ. Hk'awꞈ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ k'oˆ teˇ maˬ hk'a biˇ piˇ ve sheˍ taꞈ yaw piˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Leuˉ leh Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, piˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve g'a ca ve, haꞈ ve g'a cawˬ ve, taˍ nehˬ ve g'a cawˬ ve laˇ ceuˬ cawˬ oˇ kaˬ lo le. Maꞈhtehˍ 23, 23, Luˉkaꞈ 11, ka naˉ 44 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve mehˬ. Chi pa taw le, piˇ ve kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ leuˉ ve mehˬ. Shu mawˇ hk'awˇ yuˬ leh G'uiˬsha taˇ ve mawˇ ve mehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hteˇ ve cawˇ awˬ hk'aw lo g'a g'a ve mehˬ. Le lottery yehˬ gambling te leh G'uiˬsha hk'aw yuˬ leh g'a taˇ te mehˬ. Bon yehˬ maˇ heuˆ mehˬ ce hk'e ve. Hteˇ ve cawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve leh G'uiˬsha maˇ heuˆ mehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw hteˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ leh cuˇ caˇ leh g'awˇ shaˉ g'a leh le G'uiˬsha naꞈ laˇ ve leh, hteˇ leh G'uiˬsha htaꞈ piˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Leh nyi sheˍ, Yeˍsuˆ ceh maˍ mehˆ hk'e ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve hk'aˬ hk'e te ve a ciˉ nyi shaˍ k'oˆ k'o le yuˬ tuˬ cawˬ mehˬ. Ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e le, oˇ John, Yoˇhanˬ liꞈ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma liꞈ teˇ maˬ le, liꞈ hpu awˬ meh tawˆ g'a laˇ. Tcuh yaˇ liꞈ yehˬ oˇ ve lehˬ ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ shawˍ ve mehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Tcuh yaˇ ve ceuˇ caˬ le oˇ htaˇ yaˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve ceuˇ caˬ shawˍ ve mehˬ. Kaˍlaˍ hkawˇ early church k'oˆ le oˇ kaꞈ yoˬ mehˬ. Ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve a ciˉ nyi a shaˍ ceuˇ caˬ jaˇ hk'aˬ hk'e te taˇ ve le oˇ teˇ maˬ ciˉ nyi sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Joe screen g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ hk'e loˬ mehˬ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ leh jaˇ mehˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn nyi sheˍ, liꞈ hpu cawˬ ve a ciˉ hpeuꞈ laˇ sheˍ le, leh teˇ g'aˇ g'aw tcuh. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 2, ka naˉ 42 te leh 45 teˇ g'aˇ a ciˉ g'aw laˇ tuˬ loˍ ve mehˬ. Saˍ laꞈ hkanˇ tawˇ hkawˇ heh leh a ciˉ g'aw laˇ tuˬ leh, ka naˉ uiˍ 2, ka naˉ 42 te leh 45 a ciˉ na laˇ sheˍ awˬ viˉ nyi. Ka naˉ Ka naˉ uiˍ 2, ka naˉ 42 te leh 45. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, tcuh yaˇ maˍ viˉ ce tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ ce, awˬ